Sou, da kucke mer, ob dat elo geklappt huet och. Da muss ech op eisen YouTube-Channel eng Kéier séier kucke ginn. Yes, mer misste live sinn. Ech ginn eng Kéier just eralauschteren. Test, test. Sou, ok, et klappt. An dann tiptop gréissen ech iech hei zur wahrscheinlech leschte Kéier, wou mer Pokémon Gen 9 matenee wäerte spillen. Ech sinn och am Discord, den Eric ass och am Call, dee wäert sech herno eng Kéier unmuten, huelen ech un. Jo, haut dann, jo, leschte Part an mir sinn erëm zu Kitakami hei ukomm, well mir spillen haut, ech hoffe mol dat klappt net, dat ech deemools vergiess hunn den DLC am DLC mer erofzelueden, Ech spillen d'Geschicht vum Infa Momo oder Mamo, ech muss dann eng Kéier noliesen. Et ass erëm esou e Pokémon dann erausgeknuppt ginn deemools, wou kee Mënsch weess, wat dat op sech huet. Erausgeknuppt ginn am Sënn vun, krut och e ganzen Trailer vu 5, 6 Minutten op Youtube, op de Youtube-Chaîne vun vu Pokémon Company a Co. KG, nennen ech mol einfach, zur Verfügung gestallt. A mir kucke lo haut, ob der dat dann hikréien. Respektiv ob ech den DLC deemools erofgeluet hat am DLC oder net. An da mierkt der scho bëssen, dat ech awer gewësse kritesch sinn, wat déi ganz Geschicht ugeet. Also mir verbannen eis mam gudden Online erëm an ja kucken dann mol, ob mer do am Poképortal nach e Geheimgeschenk hunn oder net. Do schéngt elo näischt. Da gi mer mol ähm, per Internet empfangen. Net, dat dat elo schon méi méiglech ass. Voilà, dat ass et dann. Geschenk mysteriöse Pirsifbeere. Dat musse mer eroflueden. Dat heescht, wann Dir elo net wësst, wéi der dat och iwwerhaapt kënnt spillen, Et muss een dat eroflueden, et muss ee sech do déi kleng Bierchen dann do siche goe fir dann de ganze Gedöns elo hei kënnen ze spillen. Dat Ganzt soll bis eng Stonn oder eng eng an eng hallef Stonn goen, dat heescht geet net all ze laang haut, mee et ass awer fir mech einfach den Ofschloss fir dat Ganzt ze kréien, well dir gesitt och den Datum vun haut, mir hunn eng mysteriéis Pirsifbeere hei da krut an déi kënne mer da lo hei benotze bäi deem Stand, Dir hutt jo am Thumbnail scho gesinn. Ach, kuck just eng Kéier am Beutel, wou déi ass déi elo hei ze fannen? Voilà, do ass se. Kuck mol. Okay. Da ass mol keen Bild, näischt richteg do ze gesinn. Äh, jo, dat ass do déi Këschtchen, also déi, do ass eng Bier mat dran. An äh, ech géif am léifsten iech den Trailer eng Kéier erasharen elo an de Video, mee ech maachen dat net wéinst Copyright Claims. Ech wäert en an d'Videobeschreiwung nach eran Bauen. Et ass eben eng ganz Geschicht vun dem Pokémon opgebaut ginn an ech ka se iech elo e bëssen hei erklären, ëmmer méi eraginn. D'Geschicht ass, dat dat eng eeler Koppel war, déi dann eng Kéier do esou e klengt Hausdéierche krut huet an d'Hausdéierchen huet se dann ëmmer och Saache gefrot an si hunn him dat ginn an da war et happy an déi aner waren och glécklech an pipapo. An dann ass dat ëmmer méi giereg ginn an huet sech eben hei um Bierg mat den 3 legendäre Pokémon do ugeléit an ass eben dann herno do e bëssen zerklappt ginn. Dat ass esou kuerz short, also eng long Story am shorten erkläert souzesoen. Do hutt der dann elo e bësse raushéieren. Mir wäerten dat Ganzt eben elo matenee kucken, wéi dat iwwerhaapt ausgesäit haut. An ech misst just vläit och effektiv vläit den Livestream mol opmaachen. Dat ech den Chat gesinn. Sou. An jo, dat ass kuerz a knackeg. Do ass e ganz schéine Video gemaach mat der japanescher, asiatescher Kultur, alles mat dran. Äh, na, marketingméisseg alles gutt. Wat ech eben just kritiséieren, ass, dat dat einfach erëm just am DLC nach dobäi geknuppt ginn. Natierlech, also Gott sei Dank ass et gratis, mee du kanns et just spillen, wann s de déi ganz Story duerch hues. Sief et hei Kitakami, respektiv och Blueberry Academy. Sou, heimadder willkommen. Dann hunn ech elo hei. Voilà. Zwëschen all den Haushaltsware léicht eng verstaubte Géigestand. E verstréimt en extra süchtege Geroch. Oh. Ah, grouss Aen, huet dee sech grad beweegt. An da geet scho rëm den Handy. Also do ass eppes an deem Spill hei. Äh, den Erik wäert och herno vläit soen, äh, déi Mobile Phone Geschicht. Äh, Oi. Hallo, hues du mech grad ëmmer féiert, Zäppler. Äh, awer passt gutt. Sou, also hei ass elo äh, eppes, wann et séiss richt oder méi speziell de Geroch huet fir ze iessen, dann ass heen do souzesoen. Ähm, jo, dir gesitt hei, de Pepper schwätzt mat eis. Froen dech Eric, hues du déi ganz DLC-Geschicht da iwwerhaapt matkrut mat deem Infamomo oder has du dat guer net Ah, nee, verfollegt? do Nee. sinn ech guer net dran. Nee, Maja, nee. dann da bass de hei elo blind mat derbäi a kanns och deng First Reaction dann gläich weisen. Also mir sinn elo mam Pepper am Gaang erëm ze schnëssen. Sinn nach emol Mhm. begeeschtert wéi den Handy ka sou schweben, dee Rot um Handy, ne? Äh, voilà, de Pepper kënnt souguer laanscht. Bei mech heem, muss ech mech just froen. Anscheinend vun, vun ech a Cucarico. Ähm, Cucarico misst ganz am Ufank gewiescht sinn. An op eng Kéier, surprise, surprise, mir kucken hei no hannen an Dat de komesche Géigestand ass fort an de Schatz vun der Zur Null Bonus-Episod Momo Manie geet dann gläich hei lass. Huet bësse Splatoon Vibes wat elo hei geschitt. Sou, triff dich, also mir sollen eis mam Pepper dann treffen an dee misst dann mengen ech Costa Rica, dat misst d'Ufanksgebitt do si wou mer ugefaang hunn, jo freck schonn éiweg net méi do gewiescht. Wou alles ugefaang huet. Ech mengen et war deemools den Dino alias de Saurier deen de Let's Play do gemaach huet virun zwee oder souguer 3 Joer schonn. Kann ech lo dohinner fléien? Voilà, ech kann dohinner fléien. Dat heescht dee wëll eis treffen an da gesi mer d'Mumumanie. Do kéint ech scho Mömöfarm bal liese, Kumufarm souzesoe fir eis Macat-Fanatiker. Mee nee, mir wäerten elo hei dann e Gespréich mam Pepper hunn. An dann gesi mer wat dat Ganzt op sech huet. Sou, et ass bësse méi Action hei, mir kommen schon direkt an eng Cutscene, also si treffe sech all hei. Nee, Mila ass do, de Pepper riets a lénks de mysteriéise Boss, soen ech mol, vun Team Star einfach, wou ech den Numm grad net drop kommen. Dat Cosima ass et, oder der déi das Cosima, dat wësse mer och nach emol net sou richteg. Dat sinn och Kaarte wéi de Pepper. Ech mengen, du spills den Arwen zum Beispill, wann ech mir do ieren, heescht dee jo op Englesch. Mhm. Äh, voilà. Déi hunn all hire Wee och an den TCG gemaach. Wéi Professor Eich a Company mat Professor Research dann och ofgeléist souzesoen. De ganzen Trupp ass erëm versammelt, dat heescht et richt erëm no enger Expeditioun, wat mer am Fong och déi ganzen Zäit am DLC elo mateneen hei gemeet hunn. An mir wäerten eben gläich gesinn, dat dat eng ganz komesch Expeditioun wäert ginn. Ähm, ja, selwer alueden ass vläit net sou cool, fannen ech. Si fannen ech net sou gutt. Ech mengen du fënns och net gutt, Eric, wann op eng Kéier Leit virun dir stinn, virun denger Hausdier stinn, déi dann dech selwer invitéieren oder sou. Nepp. Zu Nerveseen ass ass gutt Stëmmung hei. Menger Mamm soll net allze vill Ëmstänn hei gemeet ginn. Klengen Fun Fact, haut ass och Mammendag. Fun Fact over. An voilà. Alles kalkuliert hei, wéini mer de Projet hei ophuelen a wéini net. Sou, dat war e kuerze Smalltalk hei. Elo si mer am Haus. Anscheinend krute mer gutt ze iessen. An ech muss iech wierklech zousoen an zouginn, déi lescht Kéier wou ech heibanne war, dat war wierklech den Day One wou ech gespillt hunn. Ech weess och net wat dohannen en Hoppspross Planz steet, Behälter. Sou. Jo, soss nach kannereg, dat ass schonn eng laang Geschicht hei an der Nintendo Switch. D'Spiller mol eng Kéier kucken. De Plüschraffel, jo, Willy Wonka kéint een och eng Kéier erwähnen. Sidd der all sat ginn? Kritt der nach e puer Snacks? Geet et eng Kéier bei de Goofy oder geet et net bei de Goofy? Hu mer e bëssen och hei de Marketing vun eisen imaginäre Sponsore gemeet. So, mir ginn hei gutt verwinnt, wéi et ausgesäit. Et ass e Bréif erukomm, ja. De Jo, en seet eis eppes. Jo, jo, soen ech just. Vu Kitakami kenne mer eise Kolleg. Da liese mer mol de Bréif eng Kéier. Die Mila wäert hir hëllefen, da si mer just nach zu 3, da geet eis net op d'Schlappen. D'Cosima geet och mat. An de Pepper, ech mengen deen selwer ka kachen, mee wéi soll ech et erklären, ëmmer den Hond deen alles wechgefriess huet. Sou, da liese mer de Bréif elo mol hoffentlech. Léiwe Ben, alles kloer bei dir? Ech hu meng Auszäit vun der Akademie geholl a sinn elo am an der Vakanz zu Midoriya. Meng Schwëster ass och hei. Hues de Lëscht mol eng Kéier op Kitakami ze kommen? Ëmmerhin hu mer scho Saachen am Höhlesystem net méi gesinn. Also mir hunn eis zënter der Zeen am Höhlesystem net méi gesinn. Du kanns gär deng Kollegen aus Paldea matbréngen, ech hu genuch Tickete matgeschéckt. D'Hanna giff sech och freeën, wann d'mech erëm giff erëmgesinn. De Pepper kennt déi Leit guer net, dat ass wierklech eng Geschicht, déi guer näischt mat der Haaptgeschicht, mat der Main Story ze dinn hat an och huet. Du has den DLC guer net gespillt, ne? Also du hues dat einfach duerch just d'Haaptspill. Nee, nee, ja, ja. Sou, an Snack Done ass fäerdeg. An elo wäerte mer nach zesummen iessen an da wäerte mer eis gläich op de Wee maache Richtung Kitakami, erëm wou mer virdrun ugefong hunn. Et ass scho e bësse komesch gemeet, do triggers am Fong d'Bonus-Episod zu Kitakami, gees da erëm zréck wou alles ugefong huet, frëss dech hei an de Food Coma souzesoen an da wëlls de mam Fliger nach fléien op Kitakami. Ob de Fliger dat packt oder net, weess ech dann awer och net. Voilà, loosst eis all zesummen dohinner ginn. Hoffe mol, dat de Fliger dat packt mat eisem Iwwergewiicht hei vun Iessen, vun den Snacks, déi mer elo eng hallef Stonn laang hei zesumme giess hunn. An dann kréit mol hei nach Geschicht erzielt. An ja, do kënnt dann erëm eng kleng Story souzesoen op. Si lueden sech erëm selwer an, jo, mir kennen dat, dat zitt sech eben duerch déi ganz Story. Ech muss schon elo soen, also mir si lo 12 Minutte live a mir hunn nach net vill gesinn. Also et ass vill Text. Ech si mol gespaant, ob iwwerhaapt vill herno ze maachen ass oder ob just hei Text iwwer Text ze liese sinn. An naja, alles geet Richtung Kitakami. Dat heescht, d'lescht Kéier ware mer mengen ech zu 4 zesummen an der Zon 0, wann ech mech net ieren. Dat has de awer nach gespillt, mengen ech, ne? Has de awer Ja, och ja, dat net war jo d'Finall. Ja, dat, Dat war jo dat d'Finall. Finall has de och vläicht net allze berauschend fonnt, mengen ech, ne? Oh, déi war méi spannend, wéi ech geduecht hunn, ne? Mhm. Also. Sou, si hunn fäerdeg giess. Si si scho fort. Mir wäerten eis do op engem Punkt treffen, deen ech och iwwerflunn hunn. Mir ginn erëm zesumme fort an dann wäerte mer erëm eng Kéier zeréckkommen an da kanns de op eis kachen hei wäerten ech hunn. Wat dat awer elo op sech hat hei, dat Treffen, Katarik, nee wéi heescht scho méi déi Stad hei, Kuka, wéi ass et, jo Kukariko, dat weess ech net. Mir ginn da elo bei d'Südtor. Wou mer, mir fléien dohinner. Respektiv, kann ech am Haus fléien? Natierlech net. Ech muss eng Kéier eraus aus an d'frësch Loft. Schläiche mer eis hei heemlech fort vum Waffel a vun der Mamm souzesoen a ginn da raus an huelen en Taxi souzesoen. Sou, a lo kann ech den Taxi sécherlech huelen. Op Mesalona City, wéi ech zwar wierklech scho mierken, wéi ech all déi déi Dierfer scho vergiess hunn. Dat ass da mat der Retro-Spiller net net geschitt, do wosst de ëmmer wéi wéi dat alles heescht déi Zäit. Mee hei iergendswéis mat Open World Szenen, du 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 behälls du behälls einfach net all déi Nimm vun de Stied. Ech weess net, ob s du nach alles falen hues, Tendenz éischer nee, denken ech och, oder? Nee, also nee. Nee, voilà. Ech weess guer näischt méi. Ja. Voilà, den Handy an so eng Konferenz sou mat den Elteren. Hallo, kann den Helikopter gläich. Ëmmer alles ustrengend und Stress, wann ee fortflitt an alles ass inclus. Da sinn ech mol gespaant, wat eng Aventure elo op eis duerkënnt a wéi laang se haut geet. Also dat wäert de Schluss si vum Stream. Ech hoffen natierlech, mir packen se, respektiv net vun vum Stream, mee vum Projet. E Projet, deen Dino virun zwee Joer ugefaangen huet a wou ech een DLC zënter dësem Joer fir iech gemeet hunn. An insgesamt mat der heiter Folg sinn et 36 Folge sinn ginn. An hei ass dann elo ebe Kitakami. Mir kommen. Mam Fliger geet et da Richtung Kitakami. An elo sinn ech emol gespaant, wéi mer dat zu 4 hei solle maachen. Muss mer bësse raiden oder sou, ech weess et net. Schéngt e bësse sou scho sou ugehaucht ze sinn, wann s de mat 4 Spiller duerch eng Landschaft leefs. Mee e bësse schued, dat een einfach duerch déi Open World Zeen do net de Multiplayer méi matenee gefërdert huet, zemools hei am Land zimmlech wéineg zesummen opgetaucht ass. Dat ass eppes a Pokémon, dat klappt leider net wierklech. Jiddwereen ass e bëssen ëmmer am Einzelgängermodus. Mee dat huet bëssen dann d'Geschicht mat sech mat I am gonna be the very best souzesoen. Dem Cosima ass et schlecht duerch Handy ganz Zäit kucken. Lo kënnt de Verwalter erëm, deen och mol keen Numm nach ëmmer huet. Dee léiert déi 3 dann och mol matenee kennen. Da hätt mer lo scho kënne mech schlofe goen an dann huet dat Ganze sech hei scho bal erleedegt, oder wéi? Mech mam Jo treffen, okay. Also bis elo huet mech déi Bonuszeen hei net iwwerzeegt. Ech weess net wéi den Eric dat gesäit, dat ass wierklech wéi e Prolog hei souzesoen deen ee grad ofleeft mat ganz ganz villem Text. Also do muss schonn eppes geschéien. Sou, mir si beim Jo hei ukomm a kommen an déi nächst Cutscene. An anscheinend geet et beim Jo doheem drunter und drüber. Also ass décke Bordell, ass décke Chaos. Ähm, kee Kapp maachen, ass net schlëmm. An do sinn eis 3 Kollegen, déi och äh, matkomm sinn. Ech froe mech wierklech, ob ee jee an enger Pokémon-Geschicht elo mat, mat 5, 6 Leit eppes zesummen, ob een dat schonn hat, esou an den all deenen Deeler, déi mer mëttlerweil hunn, no 9, 9 Generatiounen. Ech mengen net, dass du zu 6 Mann ici oder zu 5 emol aktuell ronderëm gelaf bass. Ech mengen net. Mee héchstens an Black White, oder? Dat war da bëssen, jo, zum Schluss vläit, mee Wann ech soss iwwerleeën, ëmmer sou zwee, dräi maximal vläit, ne? Mhm. An do ass grad e bësse Konkurrenzkampf, ween ass mäi beschte Kolleeg anscheinend. Äh. De Pepper ëmmer a sengem Element, dat en sech d'ganz Zäit muss opreegen iwwer divers Saachen. An de wichtegste Saz vum Joe ass, Deng Kolleege sinn och meng Kolleegen. Ech mengen, dat ass. Ok, hie wëll direkt kämpfen. De Joe weess dat. Ok, ah, ok, den awer Battle ass emol scho gutt ze gesinn. Äh, ja, vill Spaass. Du kanns battlen. An äh, mir wäerten elo do nokucken oder battle mir och vläit nach eng Kéier géint de Jo. Ech si mol gespannt, wat elo geschitt. Well ech man dat hei och blind. Ech hunn jo just den, den, déi Presentatioun vun der Pokémon Company deemools gesi wéi de ganzen DLC virannoncéiert ginn ass. Méi hunn ech net gesi vun der ganzer Geschicht. Fir nach e bëssen eng Kéier Spannung hei zum Schluss, Ofschluss vum äh, Projet ze maachen. A mer sollen an d'Gemengenhaus dann elo hei goen. Hei brauch ech kee Koraidon, respektiv fir aner Leit e Miraidon näischt erauszehuelen. Et si kuerz Weeër aktuell. Mee ech sinn och gespaant, ob mer herno méi wäit musse lafen oder net. Mä emol an de Luutepot, dat ass och net schlecht. Esou, an d'Gemengenhaus eran. An da kucke mer, wat elo hei am fir Chaos ass. Nein, Entschuldigung, ech muss hei eng Kéier mat em schwätzen. E Schüler aus Paldea, du kënns genau richteg. Na, duerfir sinn ech elo erakomm fir mäin fir mäi Rotom-Design ze änneren. War et dat elo wierklech extra erëm puer Schrëtt gemaach an mengem Liewen? Kann jo bal net gewiescht sinn. Ah, dat sinn Toilette, ech konnt scheifen iech so ran. Ech kann mech net drun erënneren. Schön misst bei de Gemengerot ginn schon raus. Okay, ech, ech sinn ech sollt bäi d'Gemengenhaus net goen, net eran. Déi Nemela huet de platt gemaach. Äh, si ass Champ. Oder war et? Ech meng mir haten deemools geklappt, also et ass am Fong Chef de Champ gewiescht, ass dann éischter Rivalin, mee ech wollt och keen äh, kee Salz an d'Wonnen do elo schonn äh, scho setzen. Bonjour MMI Mimmels. Freet mech dass dei eng Kéier um Youtube Channel mat dobäi ass hei bei dem komesche Prolog, bei der komescher Geschicht vun dem Infam Momo. Ass dat e Pokémon? Dat ass e Pokémon, ja. Okay. Wéi gesäit dat aus? Ass dat déi Schildkröt do? Dat ass den Terrapagos oder wéi heescht deen? Dat hei ass erëm dat ass erëm eppes aneschters. An meng Fro ass eben och herno iwwerhaapt, ob dat am Pokédex mat dran ass oder net. Dat ass eben esou eng Bonuszeen. Dat ass sou Pokémon released gi vun der Company ganz zum Schluss, wou alles eraus war. Wéi dat ausgesäit, weess ech net aktuell, muss ech wierklech zouginn. Dat hei ass sou eng Fënferclique, déi sech zerklappt geschwënn oder sou. Matenee ronderëm sech duelléiert. Alors ass d'Hanna och mol do. Soulaang Team Star net optaucht. Den Eric huet dat elo gutt resuméiert mat sengem Gaapser, well aktuell ass et zimlech dréchen d'Geschicht fir nozekucken. Ech hunn hei nach Ofwiesslung andeem ech de Controller heiansdo den A-Knäppche muss drécken. De Peppo huet sech awer elo mol erféiert, wëll en d'Hanna déi éischt Kéier gesäit. Mee eppes stëmmt mam Hanna mengen ech net. Ech si huet et lescht Kéier eng aner Aenfaarf gehat mengen ech. Ok, elo gëtt et cringe. Wat? Wat ass dat dote elo? Ass deng Plack ofgelaf am Kapp oder? Ah lol, gëtt dat da sou, ass dat sou een jo sou Wandler-Pokémon? What the fuck? Ech huelen, ech huelen un, dat do mécht mer grad. Suergen. Dat do erënnert mech bëssen fréier aus dem Schoulzäit, souguer aus der Spillschoulzäit mengen ech, den Ententanz oder sou, nee? Ja. De Joko an de Klasen. Äh. Wat zum Däiwel ass dat doten do? Also, et ass mer opgefall. Huet ze vill Fortnite gespillt. Huet ze vill Fortnite gespillt, eng aner Aenfaarf. Äh. Also anscheinend hu se d'Heem bruecht. Ah, okay, dat ass schon eng komesch Geschicht. Also, dat kléngt awer elo e bësse Spannung eranzebréngen. Ech hoffe just, datt mir net herno mussen och sou hei ronderëm danze virun der Tëlee, fir de, de Pokémon ze triggeren oder sou. Obwuel, dat kann d'Pokémon Company och mëttlerweil. Ech ginn einfach d'Beispill vum Iskala, fir deen sech entwéckelt huet deemools fir dat erauszefannen, sech op d'Kopp dréine mam 3DS souzesoen oder Nintendo DS, ech weess net méi wat et deemools war. War et schonn 3DS oder war et en DS, sinn mer net méi ganz sécher. Wat fir een? Wat fir een? Den Iskala, dee war 6, 5, 6 Generatioun erauskomm. 6 ass 3DS. 3DS, oder konns de jo deemools schonn ëmdréinen. Äh, Mo Mo Mo. Dat, zënter wéini mécht hatt dann de Mo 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 Danz, nenn ech e mol einfach. Et huet domat ugefaangen, wéi hien e Bréif fortgeschéckt huet. An d'Leit menge schonn, et wär e Fluch. Eieiei, dat do, de Pep huet schonn Angscht, datt hien hei sech géif infizéieren. Hien ass nach ëmmer ëmmer vun de Covid-Zäite souzesoen traumatiséiert, hält zwar déi zwee Meter Distanz och hei aktuell. Si mol gespaant, wat engem Fluch dann hei geschitt. Dräi Gefährten och nach eng Kéier elo hei geweent. Also bei Perl gëtt et elo anscheinend e Fluch um Youtube Channel. Kucke mer mol de Fluch haut ze briechen. Den äh, Jo ass bëssen depriméiert, net gäit seng al Schwëster zréck, wat ech kann och verstoen, well wann s, ech weess net direkt wéi s du dat gesäis, mee wann s du eng Schwëster häss, dat just da Mumu mécht an den Ent, ja, den Ententanz mécht. Direkt. Dat, dat, dat muss net sinn, do ginn et méi schéi Saachen. Awer kucke mer elo hei zesummen, gi mer dat anscheinend un, fir dann de Problem ze léisen. Wéi mer dat do awer solle léisen, weess ech net. Also ech soe mol kloer, mir si Frënn, mir probéieren et, mee ob mer dat do kënne packen, ech si skeptesch. Ech hoffe mol net, datt mer herno am ganzen Duerf si ronderëm geifen. Sou. Sou, alles klar, alles kloer. Mir hunn dann do eng Challenge, eng Missioun hei an deem ganzen Event dann fir eis prett gemeet. A mir solle lo an d'Gemenghaus Kappwéi schlofe goen, wéi den Nathan dat ëmmer fréier esou schéi gesot huet an TL-Zäiten. Ech mengen, et war Minecraft, wou dat ëmmer gesot ginn ass. Sou, kann ech hei eroffalen? Yes, da kann ech. Ech hunn e Shortcut hei benotzt. Gëtt scho bal Speedrun, also fir dat do ze speedrunnen, dat, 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 dat gëtt näischt. Dat ass jo just vu Prolog zu Prolog, ausser et gi Leit, déi de Prolog an de Text, Wall of Text kënne skippen, mee speedrunméisseg näischt méiglech hei aktuell. Ech mengen awer d'Haaptspill kann ee speedrunnen iergendswéi am Sënn vun, ech mengen, muss awer och an Arena maachen, nee? Äh, ja, ja, ja. Ech weess zwar net méi genau firwar, mee ja. Sou, an do iesse mer elo eppes an ech hoffe mol net, dat dat ass, wat se, dat ech elo fäerten, dat se do eppes Komesches iessen an dat mer herno alleguerten Ententanz hei maachen. Ech stelle mer déi ganz Zäit d'Fro, wat huet dann do ee bäi Pokémon, bäi Game Freaks oder wéi och ëmmer d'Company jo mëttlerweil heescht, gefëmmt gehat, fir esou eng Geschicht anzebauen an d'Spill? Gëtt schon opgereegt, dat der ëmmer dat nämmlecht do, do um Mikro ofleeft. An si wëllen zesummen zocken och. An eng Mini-Versioun vun der Schatzsuche. Sinn mol gespaant, wéi laang dat hei nach soll goen. An de Jo ass nach bëssen ëmmer nodenklech wéinst senger Schwëster. Also ech liesen mir alles am Detail vir, well et ass deelweis skurril, wat grad hei geschriwwe gëtt, respektiv och geschwat gëtt. Nee. So, so, oh, lo muss ech eng Fernbedienung nach suchen. Ech hoffe mol, se ass just hei. Ah, do blénkt eppes. Wisou geet eng Fern eng Telecommande gëtt déi an e Blummeback gesat? Ech weess et jo net. Dat ass e bëssen Detektiv Pikachu méisseg hei ugehaucht, huelen ech un. So, ech hoffe mol, dat mer geschwënn déi Prolog-Zeen hei lass sinn. Elo si mer zwou, dräi Minutten am Gaang mat enger Telecommande hei ze sichen an ze schwätzen. A lo feelt och schonn d'Nemila hei, oder wéi et scho méi heescht, eis Rivalin, respektiv de fréieren Champ. Dat ass virdu erausgaangen an dat wollt déi Snacks do an deem klenge Geschäft fir iessen. An se huet beim La jo stëmmt, dat hat ech nach gelies, beim bei deem klenge Shop hat se d'Suen iech si leie gelooss oder sou. Sou. An ech, ech ka bësse lo mer virstellen, wat elo geschitt. Elo leeft d'Nimila och scho ronderëm, geckeg ronderëm oder sou. Iergsi kann et dat jo elo nëmme sinn. Soulaang d'Distanz esou kleng bleiwen an net duerch ganz Kitakami musse rennen, ass et nach ok, mee fir mäi Geschmack, fir mäi Goût huet déi hei Geschicht ze vill Text. Ech weess wéi s du dat aktuell gesäis. Fir eng Kéier kuerz en Ententanz wéi elo gesinn ze bäi bäi 20 Minutte Spillzäit vun deem vun der Geschicht hei, ech weess et net. Ja. Do steet een. Pepper seng Story war peak. Ah, déi war peak, jo. Leider elo froe mer dann déi aner Leit, ob mer hatt gesinn hätten. So mol einfach entschëllegt, mer si ganz, ganz brav. Äh, ech gesinn schonn un den Aen, ech mengen du gesäis et och gläich, du hues bëssen Delay. Ech gesinn der elo eng kommen. War schon déi Auswahl déi ëmmer zu Hause gëllt. Bin ich einfach Mann. Eppes stëmmt hei net. Oh Gott. Mo mo mo. Ah Gott, wat spillen ech hei? Wat di mer eis hei un? Also d'Hell gëtt mëttlerweil 17 Joer mengen ech. Ass dat net dës Joer geschitt? Et ass dës Joer geschitt, jo. An ech mengen an deene 17 Joer Oh no, nach méi Fortnite-Spiller. Ok, déi spillen elo gär géint eis. An deene 17 Joer hunn ech awer nach ni esou eppes Schlëmmes eropgeluet, mengen ech. Do war Amiibo Festival nach besser, wéi ech mat den Amiibos selwer geschwat hunn, mengen ech, Erik, do stëmms de mer zou. An elo muss mer Battle hei mat hinne maachen. Komesch Geschicht. Sou wéineg Leit hunn Amiibo Festival gespillt, gell? Dobäi war dat Spill guer net sou schlecht. Oh mäi Gott! Einfach dat bescht Pokémon wat existéiert aus Gen 7. Geil. Ech froe mech just wéi si kapabel sinn ähm, fir hir Pokémon ze ruffen. Se kënnen jo just Momomokat soen. Oh mäi Gott, an ëmmer déi, dat Geflapterts do. De Problem deen ech einfach grad hunn ass dat dat hei dat lescht ass virum neie Pokémon Deel deen eng Kéier jee wäert erauskommen an ech hoffen einfach dat se sech do net drun orientéieren. Ech schlécke lo scho wanns de neie Pokémon Deel sees man. Ja. Jo bon, ëmmerhin waarde mer jo lo mol bëssen op den neie Pokémon Deel, Ja, ne? dat maan ech léiwer wéi hei e DLC spille wou Momomo just nach gesot gëtt. Ja. Ech hoffen dass dat och an Zukunft fir d'Remakes rëm gëllt, dass déi och rëm gäil ginn, well. Wahrscheinlech alles op der neiester Konsol. Also mir waarde jo Jo, nach, dat safe, mir sinn ja. aktuell scho Juni, mee et sollt jo eng deier kommen déi nächst gutt 20 Deeg jo dann. De 14. Ja, de Do hunn 14. ech keng Pardon. Zäit. Si mol gespaant, mee mär Gefill seet ëmmer op der hei Konsol keen neit Pokémon Spill méi kréie wäerten. Ech weess net wéi s du dat gesäis, ech denken awer net. Jo also keng Ahnung, si maache jo hiren Z-A kënnt trotzdem nach, dir braucht keng Angscht ze hunn, also hiren Twilight Princess Move am Fong. Ja. Mengen och net. Et war jo ëmmer esou geleakt ginn, et soll och en Gen 2 Let's Go Eevee Pikachu Zeen kommen Ja, oder esou, dat mee ass méi och esou dat en ass Fan, Fanwonsch gewiescht, mengen Fanwonsch ech. gewiescht, voilà. Also ech hätt näischt dogéint, Ech och ne? net. Ech géif mer dat och wënschen, mee ja. Also aus dem Momo Wéi kënnt Dir och geht's elo? näischt soen, mee bon, fir den Heikampf kréie mer 12.000 Euro, do soen ech dann och net nee. A mer kucke wéi elo déi Geschicht hei viru soll goen. Ah, iwwerens, du has de d'Rewards matkrut, déi s de fir Unite kanns kréien? Kanns zimmlech coole Stuff kréien. Elo fir d'Championship mengs de, oder Duerch wéi? d'NAIC, jo. Hat se net matkrut, mee ech si mëttlerweil esou wéineg a Unite ënnerwee. Mhm, ja ech leider och. Ech hätt et gär weidergespillt, mä keng Ahnung, et ass ze vill Power Creep dran. Sou. Also ech hunn d'Gefill och hei ass Power Creep amplaz am Sënn vu Weed Creep aktuell ënnerwee. Mir hate wéinst de Kampf. Bei hinnen ass Cannabis erlaabt. Bei hinnen ass Cannabis schonn ze vill, ze laang erlaabt, hunn ech aktuell e bëssen d'Gefill. Oder ganz aner Saache sinn erlaabt. Et gëtt bësse grujeleg hei, et gëtt scho bësse sou eng Twisted Mansion Atmosphär mat Nuecht an de Fluch ass jo nach net geléist. An op eng Kéier, do ass et jo. Da kucke mer mol, ob hatt elo och ronderëm danzt. Dat war hatt, jo. Sou, elo lafe mer warscheinlech eng Kéier duerch ganz Kitakami. Deenen zwee ass net méi ze hëllefen. A wéi ech hei gesinn, och net deem doten. Also iergsi ass d'Duerf elo ganz verflucht, wéi et ausgesäit. Ech kucken eng Kéier e bësse soss ronderëm. Jo, d'Duerf ass verflucht. Da méchs de eng Kéier eng Vakanz an engem Duerf. An wat ass d'Konsequenz? All d'Leit hunn esou eng mat der Pan a kënne just nach Momomo soen a fänken u mat danzen, den Ententanz ze maachen. Ok, bon, mir loossen d'Duerf mol da bëssen alleng, wat warscheinlech sou och keng gutt Idee ass. Herno si Peffer an och de Jof warscheinlech, oder wie war elo nach mat, de Cosima, pardon. Wien ass elo gejoint? Butterschnitte ass am Stream. Just Vir Virwarnung, Lena, sinn on Youtube grad. Ah, upsi, Mir kuck, hallo. mir kucke Hat huet grad Unite héieren, dunn ass mat, hatt gejoint. Ah mir, bon? mir spillen hei Ech hunn grad, awer grad mäi yes, Splatoon opgemaach, net mäi Unite. okay. Mir spille grad hei Pokémon DLC, wou se just am Momomo kënne soen an Ententanz EFC maachen. Also dat ass ganz creepy, wat mer elo hei als Ofschloss vun deem Projet spillen. Dat kléngt amusant. A soss? Jo, ça va, ça va. Si frou, dass elo gutt Wieder ass. Dat hieft meng Stëmmung e bëssen. A bei iech? Ja, true. Ginn och geschwënn vläicht nach enker raus Sonn tanken. Ech mengen DLC deen Nee, ech wëll dat Pokémon nach gesinn. Ech wëll dat Pokémon nach gesinn. Ech bleiwen hei bis dass dat Pokémon Ok, ech gi Gas. Ok, mir hunn zwee Leit hei fonnt déi net verflucht sinn. Dat sinn Grossvater an Grossoma souzesoen. Déi sinn immun géint dee Fluch, dat ass gutt ze gesinn. Das kannst du Lena nach zielen mat United do déi Ah jo, déi Dénger do ginn et kritt. puer Präisser wéinst den Turnéieren déi an der USA grad sinn. Kanns de puer Coder fräischalten. Falls du Ass dat dat net matkruss. Ass dat en Online oder Offline Event? Dat ass en Offline Event. Dat ass an New Orleans mengen ech. Louisiana. An do Okay. sinn halt déi 4 Kategorien, Kaartespill, Computerspill, Unite a Go. Mhm. Oh, interessant, okay. Nee, ech wousst wierklech näischt dovunner. Ma kanns enker erakucken am am Unite Chat, do steet bestëmmt de Code de ganz Zäit. Kanns Mir wahrscheinlech Drops dofir kréien. Hues du schon eng Kéier Mochi giess, Eric? Ja, dat ass déck gäil. Gesinn déi Mochien dann och sou aus wéi hei elo grad um Äh, Stream? also déi déi ech giess hunn, se ware gréng an wäiss, Ah. net rosa, mee. Okay. Wa wann do déi gäil Bounen dra sinn, dann mm. Ech hunn der bei eis am Frigo leien, mee ech hunn mech nach net getraut se unzepaken. Ah dach, Ah, am dat kanns Frigo du an der iessen, dat Kiche. ass gutt. Ja? Kanns, Ja, ja. kanns du dat do virliesen, Erik? Dat do schéngt japanesch-chinesesch Sprooch ze sinn. Hier, nimm einen Mochi, oder wat steet do? Ja, et kënnt elo nach en Text. Oh Gott. Gerade nicht, aber Na jo, Schat, iss einen Momo-Mochi. Okay. Oder wat steet? Ah, los steet do. Ech hu geduecht, et wär en i, sorry. Oh, dat heiten ass jo wierklech sou schäiss. Ech hu grad Herrschaftsmodi, also sinn ech grad am gaangen ze spillen. A mir hunn d'Herrschaft un eis geholl an du sinn déi éischt Spiller aus der Géigenstannekipp gelieft. Spills de Serie oder Profi? Ech Serie mengen ech. Ah, schued. Huch. Ech hu mol nach keen net wierkleche Rang, gell? Ech hu jo réischt ugefaangen d'lescht Kéier ze spillen. Ja, dat ass net schlëmm. Dat mécht näischt. Mee ok, wann et halt Serie ass, da kann een halt natierlech net zesumme spillen, well Nintendo ja eis näischt gönnt. Nee, Serie net. Okay. Mee wann s de herno awer wëlls joinen, da kënne mer dat och anescht maachen, well dann. Kucke mol, wat den anere Modus ass. Oh nee, Ben, firwat sinn do sou vill Fortnite-Spiller? Nee, dat war et da mat der, mat der Immunitéit vu Grousspapp a Groussbom hei. Déi sinn och elo um Ententanz maachen. Wat hunn déi gefëmmt, fir se eppes an d'Spill anzebauen? A lo kämpft dir nach géint eis, okay? Ech hu geduecht, si wären immun gewiescht. Ja, hat ech och gemengt. Also do sinn ech gespannt fir den Trading Card Game, wéi se dat do abauen. Dat muss jo och eng Kéier nach do erakommen, dat Pokémon Ja, ech hunn ëmmer, wann s de Ententanz muss man fir en Bonus ze kréien, dann. Et wäert awer esou herno Oh sinn, no. pass op. So, ech gi mol kucken. Also ech sinn de Season B minus. Ech mer sinn net sou wäit auseneen. So ech sinn C plus, ech mengen du fänks mat C plus un oder souguer C minus, ech weess dat mol net méi. Keng Ahnung. Nee! Oh mäi Gott, Anarchiekampf ass Herrschaft. Oh, ech joinen, ech joinen. So, als fäerdeg bass. Mhm. Also sou, sou krass Nimm, gell? What the fuck? Den een heescht Teteur, den aneren heescht Mama Coco, do war nach iergend een mat I'm Farting. D'Profi sinn ënnerwee. Dat ass richteg, oh, wat mécht hien do? Wisou kann jiddwereen de Pinsel spillen, mee ech net? Dat ass eriwwer. Ok, ma ech hu Ram opgemaat, kanns joinen. Ah, du heescht een Daddy. Wéinst Sony nach, dee mech schon hei elo spillt, also ass just nach Mumu gläich. Also ech maache mer Suergen, wann en neie Pokémon eng Kéier soll erauskommen, soen ech der ganz éierlech. Äh, gesäis du mech? Warte, ich muss noch heraus. Sinn nach net so weit. Ech hunn eng Einladung zum Spiel erhalten, gesinn ech hei. Ich weess awer net. Ah, dat geet awer. Okay. Nee. Dach, ech mengen, ech sinn um gaang ze joggen. Let's go. Wat ass de Modi? Ma Herrschaft. Ah, ah okay, dass den den ech gespillt hunn. Ja, ja, genau. genau. Wenn mir mar keen Ententanz, mir spille Splatoon, net Fortnite. Yes, dat ass de bessere Choix. Ech man dat hei och just fir de Projet endlech no 6 Méint ofzeschléissen am Youtube Channel. Dat heescht du hues lo wierklech all Pokémon wat s de kanns an deem Spill fänken? An dat Yes. sinn 400 eppes oder wéi? Am Haaptdeel sinn et der 400, am DLC 1 sinn et der 200 an am zweeten DLC sinn et der 240 oder 241, dat gesinn ech elo haut, ob deen am Pokédex selwer dran ass oder net. Dat heescht du hues allen 1000 oder wéivill Pokémon et ginn? Nee, well net all Pokémon am Spill am Endeffekt dran ass, Ah, mengen ech. okay, Also okay. Et si jo och vill Pokémone vun deenen 200 respektiv 240 vum ale Spill erëm dra gewiescht, also vum Gen 9 Haaptdéngens. Dat heescht, wann ech elo méi schätzen, wäerten der 600 vun 1.000 vläicht dra gewiescht sinn, vum Gefill. Oh, ech kennen déi Map hei guer net. Ah, déi Ah, ass hei. chilleg, ja. Oh, wann der rageet, ech schécke Bomme ran. Anscheinend ass mäi Bogen hei broken. Okay, dee Saz war lo cringe. Da seet de Jo, lo sinn d'Oma und Opa auch duerchgedreht. Dat kann een och aneschters verstoen. A lo fäert hien och, wéini hie geckeg gëtt. War da net och eng Kéier fréier ee Pokémon dat ee konnt beaflossen oder sou, nee? Äh, ja. Also ech weess jo net, lore-wise ass et halt Marshadow zum Beispill. Ja. Deen sech äh, deen dech beaflosse Ja. kann. An de Pepper seet grad, si gi vu Leit ugegraff, déi permanent Momo soen. Okay. Sinn um Tower. Ok, Pepper a Cosimo si grad geckeg, warscheinlech och ginn. Dat gi mer dann elo erëm kucken. Ech ginn. Ah, nice. Schon Nice. Komm. So. Ja, Mewtwo beaflosst dech jo am Fong och, also Schwester Joy an esou war jo manipuléiert ginn. Lift? Nein, Ja, kann Zora kann e sech halt verwandelen an Mënschen. Ech hunn ëmmer geduecht, et wär Zoroark, dee mer elo joen, well. Ah. Oh, déi Ult war gutt agesat. Ah. Ah, ech hat lo meng Ult zeréck, scheiss. Okay, an si sti lo hei, wéi wann näischt geschitt wär. Ware mir deemools mat TL net iergend e Kinofilm kucke gaang vu Pokémon? Ech De weess, Remake, ne? ech weess, mir ware Den Pix, Evolution. mir ware Pixels kucken, also ech war do mol Ja, dobäi. true. Ob herno nach eng Kéier eppes war, weess ech net. Ech war eben no Pixels, hat Ah. ech méi vill Loscht, fir mat méi Leit kucken ze goen, well all Kéiers, Ah, wann, okay, okay. wann Donkey Kong am Video dra war, dann, dann ass mäin Numm geruff ginn am Video, am, am Am Kinossall. Kinoraum. Dat war dee Problem deemools. Ui. Déi gutt al Auer, scho laang net méi héieren erëm. Gesäis de, se ass nach ëmmer do. Se ass nach ëmmer do. Ech kann net opginn. Ma vu wou koum dat dann elo? Ah do! Oh Mann, ech hunn déi Bomm guer net gesinn. Ok, do ass dat neit Pokémon dat Erik, dat ass elo. Oh, elo sinn ech awer gespaant. Gëtt Also elo wa mer wéi elo eng. verléieren, hunn ech net op. Gëtt elo wéi eng Drone do duergestallt. An. Elo sinn ech awer gespaant. Ok. Ech hu Black Screen, rip. Ah, ok. Nee, nee, am, am Ben sengem Stream. Lol, dat hunn ech jo nach ni gesinn. Ok, ech soe mol einfach näischt dozou. Ech loossen dech first reacten. Mm, Mochi giess. Ah, nice disconnect. Et ass nach eng Sekonn. Mee mir hunn nach den, ech weess net wéi een dat nennt, dass nach déi 30 do eroflafen. Dat ass als Kaart awer nach net raus, oder? Ech mengen net. Oh mäi Gott. A mir maachen Oh erëm nee, den. fänke déi. Oh nee, nee, Ja, nee, bitte ja, net, Ben, ja, nee. dach. Nee. What the fuck? Oh, de Reward ass awer, dass mer dann den Emote do kréien, ne? Fir d'Selfies. Mat wem schwätz du? Mam Ben. Ech weess et grad net, ech hu just vill Ende Fragezeichen. Tanzimo. Äh, Gutt gespillt. Dito. Wéi Pokémon dat engem z'iessen an de Mond stécht, dat, dat hat mer och nach ni all Joer. Dat, äh, dat Soll dat e ass. Mochi sinn oder wat? Ech huelen un. Also vun der Art hier. Gesäit déck komesch aus. Ech weess net wéi laang dat Ganzt nach soll hei goen. Ech hu bëssen dat Gefill, datt mer sou lues schonn zu Enn kommen, wa mer elo d'Pokémon schonn eng Kéier hei gesinn hunn an ronderëm schweeben. Okay, si lo Momoboli, dat ass och en äh, neie Stadium an der ganzer Geschicht interessant. Also mech lo nach ee freet, ob et sech géif lounen fir Gen 9 ze kafen no deem hei DLC. Ech mengen ech géif nee soen. Dir gitt herno äh, konfus an verréckt an dir maacht den Ententanz nach fräiwëlleg mat fir dat do ze packen mental. Das, das gutt was Splatoon an mam Lena spills. Mhm. Ah, wat eng Ulti. Kënnt nach eng, kënnt nach eng. Checken déi Sprungdéng eran. Eleng dat ech lo 50 Minutten hei scho Livestream nach 50 Minutten laang den Ententanz just bal weisen. Nein, ich Dat, verstehe das. dat mécht mer Suerge grad. Ah, net rein drop. Hues däi Meisterball scho benotzt? Wat sees de? Ech hunn en, nee, ech hunn der 3 Stëck. Ah jo, an deem Spill huet ee jo och An deem Spill, jo, jo, du kriss duerch DLCs an duerch Updates an duerch duerch Kaddoen a sou kriss de 100 nogehäit. Dat ass och net méi wéi fréier, wou s de just een has, wou d'Leit sech deemools dru ginn hu fir dann ee Meisterball ze klonen oder sou nach. Hal op Mann, Smaragdmann hat ech och sou 90 Meisterbäll doduerch. Oh, dat war een. Ja. Ah nee, sinn eis iwwerall. Dat ass net schlëmm, mir kréien Ech ginn de Sniper emol nerven. Ja, well deen nervt e bëssen. Maach du dat. Ah, den ass an der Ult. Ok, den ass fort. Ah nee, da sinn ech fort. Nice. Oh mein Gott, die Ult, die ist halt so richtig. Ah, kréie mer net sou richteg zréck, oder? Mm, dat ass schwéier, ech kommen do guer net era grad. Ja, si halen eis op Distanz. Ech probéieren lo hei nach vir e bëssen ze fierwen fir vläit meng Ult, well mat där kann ech duerchrennen. Oh, Erik, eng Kéier ewech kucken, ech muss lo Felinare mat engem Riesenhammer ugräifen, et deet mer leed. Oh no! Et ass nach d'Tara scho gekillt, ne? Äh, Dat war scho deet, pixel. deet mer leed. Ah, ech hätt hire Sniper lo nach kritt, mee war ze spéit. Si hunn dat gutt gemaach zum Schluss. Uff. Wéi staark sinn si? Lo bei dir oder hei? Nee, bei dir. Wann Autos sech schon down kritt. Ja, ech huelen un Level 80, also ech hunn Level nach guer net gekuckt. Also gëtt iwwerhaapt nach Levelen hei am Spill? So, bei mir gi se mol och mol op Plus. Ginn et iwwerhaapt nach Levelen? Ah jo, 80. Äh, ass et 80, ja. Ja. Also du kanns just spillen, wann s de och. de ganze Story-Zeen an gepackt hues, da muss de scho bal 80 dorëmmer si vum Gefill hier. Ja, ja. ja. Wéini ännert den Modus eigentlech? Um 5? Äh, nee, um 6, wann d'Zäit von geregelt ginn ass, ne? Okay. Ja, 5 oder 6 kann dat och elo mol net soen. Ah, den Maus das mécht eis gutt Schwieregkeeten hei mat sengem Panz. Ech sinn opgedeckt, ech gi ran. Theoretesch misst dat dat Pokémon dann nächst déi nächst nächst Release déi nächst Zäit erauskommen. Ja. Ja. Well mir si jo elo scho beim Ogerpon an alles. Dat ass elo déi nächst kënnt nach Terapagos, dann ass dat äh, kënnt dann och Ja, den, d'Schildkröt den, do. de Stella-Typ wahrscheinlech och nei mat nei mat dran an d'Kaarten. Dat gëtt och interessant, wéi dat iwwerhaapt funktionéiert. Mhm. 33.000 Euro, Million hunn ech elo hei krut. Äh, Duerch no Kampf. Also dat muss scho bal de Schluss gewiescht sinn. Ech hoffen net, well nach eng Stonn hei Momomo-Dingens packen ech mental net. Iergendwou kënnt eng Booyah-Bomb. Ech, ech gi mol bei si ran. Nice. Dann lafe mer dem Mo do hannen do no. Respektiv de Jo leeft dem Mo no. Dat huet elo wierklech gutt gereimt. Wou ass dat elo hin? Dat do war elo gutt vun eis gespillt. Oh Gott, wat ech hei gesinn, dat déi al Bommchen do Momo och just mécht, dat gesäit bëssen ganz komesch aus. Sou. Ah, den Dingens. Hien hat den genau an d'Mëtt gestallt, wou ech a mengem Haifisch war, do sinn ech net duerchkomm. Okay, een ass rëm down. Flécken Bazooka ran. Ah, nice Schutzschild. Let's go. Na, kënnt eng Bomm. Wéi ass et eigentlech mat den Regiouns-Pokémonen? Kritt een déi och all am Spill oder? Wéi Alola oder sou gouf et och am leschten Ja. Deel. Mee Gouf och. alleguer oder och nëmme verschiddener? Verschiddener just. Ah okay. Ja. Deen Schwätzt wierklech alles krut, dat sinn déi Starter gewiescht. Ah, d'Starter huet een alleguer. D'Mila hu mer elo Okay, nice. zeréckfonnt. An d'Mila huet Danzen. An d'Mila, d'Mila mécht och elo den Atemtanz. Na toll. Da wäerte mer géint hatt och nach kënne kämpfen. Jo. Oh, zu schéi. Ah, okay, war dat agefierft? Oh, nice. Kind klappen. Oh nee, Ben, wat mécht den Emil da do? Stop! Kucke mer, äh, gëtt elo net besser. Also wa mer elo hannert eis kucken, da wäerts de och eng Kéier fäerten. Ech mengen, Kënnt herno nach den Chamber, mécht dat äh, och kuck, elo. kuck der elo un, du fäerts. Also d'Lena mar net de Youtube-Channel, do, äh, ech wäert net schlofe kënnen. Okay. Ja, mir spillen einfach géint Spider-Man, okay. Ah. Hues du net äh, e Charakter mat der selwechter Ult? Well déi ass Ach. halt wirklich Da dach. Well déi sinn, déi Waffe sinn halt all Trash. Ah, dat ass eng aner Geschicht. Also ech kann den Emer spillen, mä deen ass halt heavy nerfed. Sou, an hu mer elo als Challenge d'Nemila nach eng Kéier ze klappen, wat déi ganz Zäit den Ententanz hei mécht an ja. Oh, ech wiesselen op déi dann. Ah, nice. Nice, nice, nice. Okay, gutt. Ja, wéi cool se dach, wéi cool. Jetzt sogar, ah, K.O. gëtt et net méi, mee okay. Nice. Dat war flott. Boah, déi aner Versioun vun denger Waff, déi huet Booyah Bomb. Kann déi huelen. Ma, ech sinn nach net Ah, wëlls du déi huelen? Well ech Ja, sinn ech kann nach déi net huelen. Level héich genuch. Ech wollt mer déi awer och kafen. Also ech fannen se flott. Ech fannen Airbrush fir den Déngens ganz gutt, well se Ja, déi fierft halt insane gutt an. Just killen ass bësse schwiereg, well d'Range Ja. kuerz ass. Mhm. Jo schlëmm, ech hunn all déi Pokémon am Spill gefaangen, ech weess awer elo net méi wat de Grandieras fir Pokémon ass. Mineras kennen ech nach, mee Deen hunn ech Grandieras. nach ni gesinn. Okay. Sorry fir de Spoiler, dat do ass Generatioun. Wat ass dat do? Dat ass Draache-Pokémon aus, ech weess net ob et 8 oder Ah, 7 aus Gen 8 Ja, oder wéi? ech huelen un Ja, ass dann ass Gen et 8. Gen 8, Ja. okay. Gen 8 kennen ech am wéinegsten. Mineras ass eben esou Pok kleng Pokémon dat huet da sou en Häerz Dra also als Draach huet en Häerz sech sou kappeg si an seng Shiny Versioun huet och dann sou Mooflezeg oder sou wou d'Leit ëmmer drop flippe fir dat dann fänken ze kënnen. Dann ass dat sou een Draachen Käferzeener-mässeg Kombinatioun dat kee mech versteet. Okay. Hm, mir hunn e Ben an der Ekipp. Ah ja. Ech ka mech kloen, Dir wësst et just nach net. Mee so ganz éierlech, ech géif léiwer lo, ech, ech géif léiwer lo 3 Stonne Splatoon spillen, wéi hei deen Ententanz just nozekucken. Ech maachen et just fir de Projet ofzeschléissen. Ech hat mer Besseres hei virgestallt. Hilfe. Also si sinn, dat sinn dat géint déi mer scho gespillt hunn. Mhm, ja, ja. Déi waren net schlecht. Ah, mir hat schon nach keng Ult. Ass och kee gutt Zeeche fir Splatoon, dass de ëmmer déi nämmlecht Leit mengs zrécktreffs, dat der net méi allze vill Ja, dat ass am Leit. Moment awer vill esou, keng Ahnung, fällt, fällt engem halt schnell op. Oh, hei ass dann de Viscogon eng Kéier fir de Mike, wou en de Community Day haut spillt. Fënnt eng Bomm. Zwou. Nice. Juhu, wat ass dat? Si fort. Ah, mir hunn een an der Base, man, den hält eis zréck. Oh, ech gesinn. Ben mir schmäissen och Pokébäll a Splatoon. Okay. Awer wierklech. Wat fir en Typ huet dat Pokémon dann iwwerhaapt? Psycho. Geescht, Psycho, Unlicht, ech kann et net soen, ech hunn et nach net gesinn. Ah, okay. Boah, wéi vill Dénge, oh my God. Ech menge bei hinnen ass wierklech, dass all hir Ultien an déi kleng, hir kleng Bomme richteg gutt beienee passen. Also du kënns Mhm. Ja, déi spillen Kombinatiounen, déi halt gutt sinn. Nice. Dat war deng Bomm, gell? Ja, ja, ja. Ah, kënnt schon déi nächst, Mann. Holy shit. Ja, sie können den Timer net gestoppt. Das ist gut. Wieso d'Fehler angehalten? Also, war jo lo awer eigentlech méi bei eis. Ja, ich gucken. Äh, Booyah-Bomb an d'Mëtt geschoss. Ech Nice. Drei, drei Steck sind down. All, nice, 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 nice. Nice. Na, ech gouf vun enger Bomm erwëscht. Oh, mir hunn 52, wat war das dat Cooldown? Ja. Mee se fänken awer un hei méi ze schwätzen elo. Et ass net nëmme Momomo, mee ka Momomovolio, Momomokampf kann dat anert elo soen. Also mir komme schonn der Saach méi no. Nice. Déi geet an hir Base. Sou, d'Nemida hu mer elo geklappt. Da sinn ech mol gespaant, wat elo nach villes geschitt. Well vun der Story hier misst dat ëmmer dat lescht och gewiss sinn, wat s de muss schloen, ne? Och am Haaptspill, mengen ech, oder iergendwéi war dat schonn, oder net? War dat net déi Senorita do? Ah, ech weess et schon net Ech weess et méi, och keng net Ahnung. méi. Ah dach, zum Schluss, jo, an der Schoul Hatt, kämpft hatt, een enker hatt géint hat hatt. hatt hat nach den allerleschten Optrëtt, mengen ech. Ja, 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 ja. Well hatt war Champ, du waars Champ an hatt wollt dann den Overchamp ginn Jidderee war an, Champ. äh, Ah. Okay. War net gewaart. Besiege das rätselhafte Pokémon. Da schéngt et elo awer, ech gi mer elo just eng Foto hei vun, dat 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 do gleeft mer keen, was dat do gesinn. So eng Kéier fir de YouTube Channel. Ähm, 15 Leit man den Ententanz. Ech verstinn et einfach net, wéi s de op sou eng Idee kanns kommen. Nee, bon, mir healen ab eis Pokémon ganz schnell. Ähm, Penny ass einfach dedicated. Da kënne mer dat lescht Pokémon wahrscheinlech elo och besiegen, also schloen an dann vläit fänken, hoffen ech mol. So, kucken mer mol, wat fir en Typ et ass. Jo, ech wëll géint dat komescht Pokémon kämpfen. Sinn ech mol gespaant, ob mer net och elo geckeg herno sinn wéi déi aner. Da wäerten herno d'Codees zum Ententanz wahrscheinlech lafen oder sou. Ech ka mer dat nach gutt virstellen bei Pokémon Company. An do ass den Infamor. Mo misst et sinn, jo. Mir wëssen net wat fir en Typ et ass. Also déi doten déi spillen zu 3 an enger Ekipp, dat gëtt elo eng lëschteg. Käferattacke sinn net effektiv géint en Derek, da kann et scho keen Psycho Psycho sinn. sinn, ja. Probéiere mer Zertrümmerer. Ah, das huet, Kampf huet keng Wierkung op et, dann ass et Geescht, oder? Ja, äh, ja. Nee, äh, Unlicht, ass net Unlicht déi och immun géint Kampf sinn? Äh, ech weess grad net. D'Fee ass och net effektiv géint et. Ah, dann ass et Unlicht. Unlicht, okay. Da misst et Unlicht sinn. Dee vun der rietser Säit. Dat kann och Spukball ne? Net dat zu engem Geescht-Unlicht-Kombi ass, hin zu Ah, Bieres oder sou ja, dat vläit. kann och sinn, ja. Okay, de Jo huet gläich d'Krise, well en do 15 äh, Ententanz hei net méi kann handelen, wat ech awer komplett verstinn. Mir hunn en hallef emol gepackt. Kucke mer elo mol eng Kéier, wa mer mat Phantomkraft eraginn, ob dat Damage mécht. Okay, mir ginn einfach gewone-hitted, stëmmt, well hien huet och Spukball. Nice. Boah, de Sniper gesäit mech. Zieh fort. Ah, mein. Besser. Die Bommen. Also et mécht Damage, wann ech mäin Team kucken, et ass geschwënn alles tot. Nee, et mécht net Damage genuch. Eisen Delfin huet eis gerett hei mat Wellentackle an alles. Voilà, de José, et ass méi lues ginn, et ass Chance de Ball ze geheien. Da kanns du hei nach, Eric, als eenzege Viewer haut entscheeden, wat fir e Ball mer huelen. Ah, da weis mol, wat hues de? Zu deem passt eigentlech de Meisterball. Kënnt ee vu riets vun eiser Säit. Elo wou s de sees, ass et definitiv e Meisterball wäert, dat maachen ech och elo. Let's go. Vue dat de Story Mode jo och fäerdeg ass, brauch ech se och soss net méi an da gëtt ee vu mengen 3 Meisterbäll, dat kléngt och scho sou blöd, dat en der 3 mëttlerweil huet. Mir kennen nach Spiller, do hues de just ee gebraucht oder konns just ee kréien. An dat ass dat Nummer 243 Infermomo, dee mer hei gefaangen hunn. Gëft a Geescht-Typ ass et. Gëftgeescht, ah, Mhm. okay. Et gëtt anere gëfteg Mochien ze iessen, d'Kräft an Begierden bäi deenen erwächen, kettet se un sech a kontrolléiert se. An et gëtt nach an de Pokédex drugehäit, drugehaangen, mee et huet awer elo eng Nummer dann net, da weess ech och net wéi eng dat soll sinn, 242, dat ginn ech awer elo mol séier kucken. Mee Huet dee vläicht eng Form oder sou? Ech kucke mol Blueberry. Das ist schued, dass man dat lo nach Ja, ja. Dat ginn ech elo kucken. Wat ass 242 wann ech gelift? Also mech huet dat mam Kalligraph mega genervt. Ech hunn meng Problemer mam Bambuseler gehat. Ech stoung ëmmer mat engem aneren do an wärend s du dech op deen anere konzentréiert hues, huet hien dech ofgeschoss. Ja. Dat ass den Iron Leaves. Gëtt et dee, gouf et dee just a Raids? Kann dat sinn? Ass Iron Leaf net eng Zukunftsform? Ja, déi, déi konnt ech och guer net, mengen ech, kréien. Mee se zielt erëm, dat ass jo dat Trauregt, zielt guer net zum fäerdege Pokédex, erëm näischt dobäi. Also dat ass erëm esou e Bonus, deen een net misst hunn. Ech ginn hei mol kucken. Eisenblatt. Fundort. Okay, dat gouf et just an an Event Raids deemools, wéi d'Spill erauskomm ass. Dat heescht, dat kanns de mol guer net méi och kréien dann. Et zielt och net zum Pokédex dobäi, dat ass och eppes äh, Interessantes. Sou, si sinn net méi geckeg, si mierke lo wat se hei äh, iwwerhaapt maachen um Bierg, keng Ahnung. Mä de Problem schéngt geléist ze sinn. Alleguer si erëm normal. De Pepper an de Cosima och. An da si mer sou lues um Enn ukomm. War et dat derwäert, Eric, fir dat do nozekucken, fir ee Pokémon? Ganz éierlech Meenung. Pokémon huet cool ausgesinn. Ja. Den Design vum Pokémon war schonn net schlecht. Mee storyméisseg fir dann alleguer Ententanz just do opzezéien, ech weess et net. Mee et ass schonn interessant ze gesinn, dat de Pokémon iech sou dech ka beaflossen an dass de dann gaga gëss souzesoen. Dat ass schonn eppes méi Spezielles. Wann ech sou iwwerleeën, hat mer net all ze oft. Oh, als ob hie mech dout kritt. Ja, ech wollt am Fong just op déi aner Säit. Ech sinn duerch eng vun senge Bulle getraff ginn an ech war dout. D'Mila ass och erëm geheelt, dann ass de Scho och berouegt, datt seng Schwëster net méi just Momomo ka soen. Loosse mer gläich hei d'Geschicht fäerdeg hunn. D'Hanna tickt och erëm normal wéi d'Auer. An Opi an Omi sinn och erëm normal. Also mir missten da elo hei um Schluss ukomm si vum Ganzen. Nach erëm vill Text. Dat Laache misst awer elo de Schluss sinn. Jo, kuck mal, Himmel erop. Ah, géint déi Zännbiischt kann ech näischt man. Déi ass ze schnell fir mech. Dat muss eise Sniper man. Ah, ma déi nei Waff do. Ah, déi zweet Waff vun mm. hinnen. Mhm. Dat Messer do. Sou, déi nächst Challenge, dann ass just nach no Paldea zréckkehren. Ech huelen, da misste mer elo gläich um Enn ukomm sinn. Dann wäerte mer eng kleng Cutscene hunn, wou drëm geschwat gëtt. Ja, déi dote war wierklech staark. Okay, dat ass Ech loossen dat einfach onkommentéiert alles do stoen, wat se zielen mat Nemila senger Selbsthilfegruppe, wëll se Zoch géint verléieren an alles. Uff. Huet zum Schluss, wann mir sou ugewise ginn, huet dat wann s du uewen oder ënne stees eppes domadder ze dinn, wéi s du par rapport zum Team stungs oder ass dat eigentlech? Nee, dat ass random. Random. Ja. Gesäis halt deng Kills an deng Deaths an deelweis halt wat s de agefierft hues vu Punkten, mä et ass keng Plazéierung oder sou. Deaths stinn nach guer net do, oder? Dach dach, déi wou wou d'Splatoon-Dénger sou en X an den Aen hunn. An den Lobby erëm ass, ne, do kanns de dat kucken. Oh nee. Wat ass? Den Zännbiischten Heini ass rëm do. Sou, an mir hunn dann de Schatz vun der Zur Null, d'Bonusepisod Mumu ni ofgeschloss. Ech hoffen, et kommt keng Credits. Da géif ech soen, nee, net. Ech hoffen, et komme keng Credits. Nee, net nach eng Kéier Ententanz. Ech hunn elo 60 Minutte laang op Youtube just Ententanz gehat. Dat, dat kanns de och kengem zielen. Also, dat ass schonn en historeschen Déifpunkt fir Pokémon. Dat ass eng interessant Idee gewiescht, dat, dat Pokémon eben d'Leit kann iwwerhuelen, souzesoen, mee fir nonstop just do den. Dat zu Fortnite-Spiller man. Ja, Fortnite-Gedöns ugehaucht ass net gutt gewiescht. Hast du nach eppes wëlls soen, Erik, als, als Nokucker, ob der dat do gefallen huet? Nö, ech muss soen, dass den Design vum Pokémon heavy gutt ausgesäit. Ech kann et vläit nach eng Kéier weisen. Ech weess lo net, wat ass, wat soll dat sinn als Spezies? Ech kucken eng Kéier, wat. Okay, et huet och als Fäegkeet Giftpuppenspiel, wann een Vermomo en Zil mat enger Attack vergëft, da gëtt dat och mhm. verwirrt. Dat ass schon eng komisch, dat ass eng, dat ass eng krank Kombinatioun. Okay, dat ass, dat ass e bësse krass. Also ech huelen u, wann s de PvP mëttlerweil kucks, da wäert iwwerall deen Infamomo do an all Team dra sinn. Ja, mee dat wäert wahrscheinlech och Übertype sinn, oder? Mhm. Huelen ech un, ja. Ech hoffen emol. Ech ginn eng Kéier an de Pokédex kucken. Also ech wäert eng Kéier off Stream respektiv op off YouTube Projet, voilà, dir gesitt jo en plus gesäit een 245, de Blaubeer Pokédex, dat heescht 241, 243, also sinn einfach klenge Bonus. Ob ech iwwerhaapt dann den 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 dat eng 242 nach do kréien oder net, ech fäerten awer ganz net, do muss ech wierklech waarde bis se eng Kéier zum Schluss vläicht en Event maachen, wou all d'Pokémon an der Raids erëm optauchen. Mee et zielt jo net als 100 Prozent, dat wär dann, géif ee soen, 1000 Prozent wéi an anere Spiller. Mhm. Ech hunn net de Rest Do war jo nach eppes. Ja, do war nach eppes. Lo nei kann de Pokédex kucken, fir ze kucken, fir deng Fro ze beäntweren, déi s de gestallt hues. Knätschungs Knäschtungspokémon heescht et. Jungs, ah. Also méi sou eng Art Gefill oder wat? Zoustand. Äh, Zoustand. Du gesäis eben, wann ech do den. Et huet eben sou e Kokon ronderëm sech als Schutz. An dann ass et just sou klengen. Äh, klenge Ball dann, den. Äh, der Ah, komesch ja, so, Friseur so huet. wéi en Hater um Internet. Ja. Wéi eng interessant Geschicht, dat einfach an engem Shop do ronderëm läit jorelaang an op eng Kéier dann e ganzt Duerf verréckt mécht. Ech géif awer soen, de Stream huet elo eng Stonn 20 Minutte gebraucht, dat mer fäerdeg wieren. Wat de Youtube-Projet ugeet, ech wäert nach e bëssen off-Stream eng Kéier mech bëssen derduerch schaffen, wat déi Quizshow an alles do ugeet. Dat ass jo komplett onnéideg fir op Youtube nach ze stellen. Da soen ech Merci fir Nokucken, insgesamt 36 Folgen an ech komme lo Splatoon spillen. Merci Eric nach fir déi lescht Folg. Gelift? Pardon, ech wollt froen, ob mer net Unite solle spillen. Kënne mer och maachen, yes. Alles mee, alles mee, Na, sorry, mee dat keen ass, äh, Ententanz, wann ech gelift. Do hat ech elo genuch dovunner. Da géif ech soen, 3, 2, 1, YouTube, mir si raus. Bis dann.